No se acabe el tiempo y ya no les conteste llamadas al celular. No se me pongan tristes, yo ya hice lo que quise y sé que lo vivido no más me voy a llevar. Cuando llegue el momento voy a ser el mitote en boca de los demás. Para algunos el bueno, para otros el culero, y tengo bien presente que amigo